tagpang iti tangatan. Inapalabas, nagkita da Altea ken ti private doctor ni Don Braulio. Ket nakuna ti doktor, ama sakit ti Don. Kuna pa ti doktor, ano makita ni Don Braulio ni Altea, ket agbaliw amaming pinsan da itoy. Naibagamat ni Rosalia da ita abanag ken ni Marcelina. Iti mansyon, agsaksakit latan ni Don Braulio. Kanayon amadakamat na ni Altea, asapay lakuma, tagsublin iti mansyon. Iti may sangal daw, imbaon ni Billy ni Jaime amapan mangala iti shabu iti baro ahay daw, tapno i-deliver na iti sugalan, ako kuamit lang ni Don Braulio. Agkadkad ko man ni Jaime iti data apang ibabaunan ken kuana ni Billy, ngam awanan tinaaramidan na itoy. Iti panag na ni Jaime iti sentro ti Ili. Kalat nga da nagsardeng alugan dagiti pulis. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Diyos ka, pulis, di nakalugan iti kotse nagsardeng iti batog ko. Mabit man. Kanya teramidan, sa payimot ko dagiti droga. Delikadong tayo tayo. Natiliw ni Jaime? Sigurado kayo tiday tangay bagbagam? Ala, agyaman ak itiyawag mo, P.O.1 Castro. Bye! Oh, adda iti ikot na iti kamang ti anti-illegal drugs task group ni Jaime. Kasanoan na amuan ti otoridad nga adda igam ni Jaime at droga. Delikado na ito eh. Ang mga napagpudnuan dagiti otoridad ni Jaime. Kat ibaga na ni Don Braulio takin kuko ka dagiti droga na tiliw da. Boss, sigun ko ni P.1 Castro. Nagkandak dagiti pulis iti operation. Kat nabayag gaya man nga under surveillance ni Jaime. Anya? Gimaraw dagiti anti-illegal drug task group? Uwan, boss. Anya teramidan tayo. Naibalot ni Jaime. Kat amangan no maibaga na kadagiti otoridad. No sa dino tinaggapuan dagiti droga nga imat na. Awagam ni P.O.1 Castro. Nasken ang mamonitor na ti mapaspasamak iti unag ti pagbalutan. Uwan, boss. Sagbay ang maibaga ni Jaime asyak tinaggapuan dagiti droga. Amoyon teramidan nyo. Adda tao tayo iti unag ti pagbalutan. Kat patayan tan ni Jaime. Boss. Diyak kailalaan ni Jaime. Billy? Nalawag mo't sigurong tinangag mo. Patayan yon ni Jaime. Wisit na talaga. Saan ako na nakataray, di nagbalangan ti kotse dagiti pulis ng magkanyak. Asino nga tate? Ni magayam P.O.1 Castro, ti kumikita kanyak. Iti sa nunay nga dayo. Masarsaritan na ti mayor iti selda 2. Sigun ka dagiti adda dito selda 1. Narungsot ti mayor iti selda 2. Dayjay, ti manawan ni P.O.1 Castro. Kitkitaan naglatan ti mayor. No, dadaka sa panggap na kanyak data. Una ako, ti loko. Talaga, di naksardangan nakitaan tayo di tao. Kinisiman na dagiti upat akakadwana. Amok day jaya P.O.1 Castro. May samat lang nga impormante ni Don Braulio iti unag ti pulisya. Ay, partner. Sigarilyo dita. Sigarilyo. Awan. Ikang kalangan iti gatang mo no kayat mo. Nabit lang.
At iti 20. Igatang mo amin ang dayta iti sigarilyo ta. Mangluk-luko ka kaday, partner. Anya nga gatang ko amin to intad mo 20 pesos. 30, ti may nga stick ti sigarilyo dito unag ti pagpalutan. Nagninan! Kukam laeng to 20 pesos mo, nay. Anay ko! Orang pa nga gatang iti sigarilyo. No, 30 ti presyo ti may nga stick. Sakla nga ro din ti ag sigarilyo. Makamu kayo mati na gumatang. Kagawa! Natangsit gayam to'y kabarbaro asalta dito isil daw na. Ikan tayo man ti pagnakmanak. Mabit lang! Mabit lang kakadwa! No, sigarilyo ti kayatyo. Sige, kumatangak. Basta dito kapkabilay. Umungam dagiti tao tayong aglaylo na pailang aglako kadagiti droga. Bili. Diyak kaya tikas iti napasama ken ni Jaime. Uwan, boss. Tay tamat ti kayat ko kumangay singasing kada kayo. Nabayag gaya man napalpaliiwan da ni Jaime. Kasanon, nuuray dagiti da duma tao tayo. Ket palpaliiwan met dagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Imbaglakit din ta sana kasi murot ka ni Jaime. Iti daydagun daway, boss. No duwa kami. Nalabit na may sakmet anabalot ita. Wan, pudno da ita. Wan gaya pili. Asino jay mawagkan ka, tapno may deliver ti droga. May saka dagiti agbambanta iti sugalan, boss. Naibos nga minan ti stock da siya, bo. Kat ada order kan ko ana, manipod ka dagiti parokuyano tayo. Kasta. Uwan, boss. Isong imbaon ko adagos ni Jaime iti sugalan. Tapno ag-deliver iti siya, bo. Una yan na panakairanranana. Boss, Awangam ti cellphone di para bantay iti maysa kadag iti sugalan tayo. apay, boss. Kaya't ko ang makasarita itamit laeng dito'y mansyon. Ariglado, boss. Nagbayag ang kasarsarita ni Don Braulio ti maysa kadagiti agbambantay ti sugalan. Pagduha-duan na. Ipagarup ni Don Braulio nga iso tinangitimbre kadagiti otoridad. Tapno matiliw ni Jaime ang nagimat iti maiparit at droga. Sana pa siya ni Don Braulio ang nagkandak dagiti pulis iti surveillance. Jaske. Delikado ti bihag no pagatapan na ka ni Don Braulio nga damading aramid mo. Sigurado. Kunakon kat. Nalabit a pinatay nan tinagatapan na lang ang nagipulong kadagiti pulis. Tapno matiliw ti imot ni Jaime at droga. Tinasayat. Pankak no pinatay ng agpaiso ti para bantay iti maysa kadagiti sugalan. Boss, pinaltugan mo ito ni Leo dito'y mismong opisinam. Di na masumbatan na naimbag dagiti damdamagag. Saan niyag susurot dagiti ibagbaga na kanyag? Iswa pinatay kon. Boss, itay limabasag iti pasilyo ti mansyon. Mas daw dagiti babaunan. No apay nga dagimlong apaltog dito opisina yo. Di mo iday kaskaso, Billy. Sigan ti makamo ang mangiruar iti bangkay ni Leo diti opisina. Kasta, di mapasama kadagiti agkamali abuyot ko. San lang sigarilyo? Di maramanan nyo dito'y selda. No tumulong kayo kanyak, iti kaya kong aramidan. Kanya nga iti sa bali pa maramanan may malaksit iti sigarilyo. Makaraman kayo pa, iti siya bo. Wow! Hoy! Yung napigsan, ti busis yo. Ang mga numangag na kayo tagbambantay, Jilgard. Pangalaan mo iti sabaw kat nakabalod ka ba? Iso nga rod, dadaw dawatag titulong yo.
Tapno makastrek ti droga dito'y pagbaludan. Sakbay ti amin. Patayin nyo pa, jay mayor. Iti seldados. Kasta matan, dagiti pasurot na. Rumrumwar. Ken umununag iti selda. Nalakalang. Basta planuan tayo na impag ti amin. Kalpasan, ti panagbibilang kadagiti balod iti tunggal selda. Sambutin nyo matan na sakyudan ti bakrang na. Awan ti arabatan mi patataw. Awan ti armas may. Kunakun kat. Nakapoy kayong nga girimedyo iti aramatin nyo apatadam. Ay na. Atoy, ti pinatirad ko pagigaman ti toothbrush. Kita nyo? Ay, nagmayatay, nagtiran. Bayat, nagtiro daw. Inananusak, ngayon rodarod. Iti nakarsa nga paset ti simento. Naging tumirad, ti pagigaman ti toothbrush. Daytoy, ti manggibos, iti biyag jay mayor, ti seldados. Patayin nyo. Katukad ti syabo. Maitid kunto ka ta kayo. Itay paay nga datataulan dagiti asok di tarwar. Andan sakit di umay diti kalapaw ko kita ekman. Mawan mo tao. May sahaang tinda nang agturong bitaw Ang masino nga boses ni Miguel. Ay mabit lang baraw. Rumwara kaon. Ay maragsakan nagtay may ka dito'y kalapaw ko baraw. Kastak mo, tata. Maragsakan na ka makakita manankan ka. Sana nagbaliw ti aglawlaw ti kalapaw yo, Nagadulat ta dagiti na imula anak natin. No iti arubayak. Awan ti nagbaliw baraw. Ti ugali ni Nena nga anak ko. Nagbaliwan na namin pinsan. Tatakabo. Dinan kaya't atalyawan ti naggapuan na lugar. No iti kastoy ko maapagtangon no isasarungkar mo manan dito'y lugar may. At dalata ka na yun ni Nina mang pasangbayken ka. Tata, kailiw ko mo tanda ito'y lugar. Akadwa kayo. Nabayagan day di naudi ayaay ko dito'y. Wen barok. Kun saan makalipat dagiti agindag ije sa kaanan ti bantay nagrapet. Gapo iti na itulong mo idi kadakwada. Tata. Napasardeng dagiti agar aramid iti illegal apa nagtrusaw. Gapo iti tulong mo. Nasayat mat nga rod no kasta. Gapo iti daytang inaramid ko. Naisakripisyo ti biyag ti gayem ko. Ngagtrabaho iti ahensya ti gobyerno. Ta pinapatay damat. Ay, huwag nga ron barok. Malagip po dahil di apagtang. Naalaam iti video dagiti agpukpukan iti kay kayo iti bantay nagrapet. Inted mo iti mapagtalkan agayem mo iti ahensya ti gobyerno. Ti nasa o a video. Ang isumutan, tiga po na pinatay da. Tata. Ay, una yan tibiyag. Kas kumakanyak itabarok. Agmay sa ako, dito'y kalapaw ko. No nailiktad kumutan ti agdan ti kalapaw ko. Maturog akmutan, agmay sa. Kinapudno na. Kailiw ko launa yan ni Nenang anak ko. Tatakabo. May kawak iti kawan na. Idey, kanayon asurutak iti burayok nga aglablaba. Ngamita, sa balen tinaturong na lugar.
Ket numandanon ti sardam. Ad-adan nga aglading itak. No apay ngamin na nagbaliw ti ugali ti anak ko. Binagbagaak mo't ide adinan ituloy ti panggap na apa nagibalas kada kayo kani Altia. Tatakabo. Panagkunak. Naragsak itan ni Nena. Itidan na ni Mayor Carrion. Panagkunak barok. Makunak lang ang naragsak. No ti ayat ket pudpud no amarikrikunam. No ti ayat ket napnuan iti alimutang. Pulos adin to agbalen na naragsak. Tata, Ti agbyag iti pamarang. Iti kaano man. Santo ngagbalen na naragsak. My goodness! Nataer a lalaki ti makisarsarita kini Ma'am Altea. Ar-arman nan samit ni darling ko. Saan ang mabalin dito niya? Awan ti asino man nga agdaton kan ko na. Diyos ke! Una yun ti panang parang ti lalaki kini darling ko. Tinasayat. Asigak man ida. Ha? Pumanawon ti lalaki. Kat ni, saan pa'y anagbayad? Itikinan na. Ay, hoy, lalaki! Di ka pumanawa! Di ka pa'y nagbayad! Hoy! Nakapanawan di lalaki ang nakisarsarita kanyak to. Imbaglakit din ta na si putam adi pa'y gayam nagbayad itikinan na. Wan, ma'am. Style ti lalaki ti makisarsarita itinapintas a babae akaskan ka. Kat into namaan nan analipata mon ti bayad ti kinan na. Pumanawan nakaslaawan anyaman na. Ala, bayamon toro. Saan na balita nagbayad matanday di alalaki? Ma'am Altea, nagdaton ka di kan kada di customer, ha? Saan, toro? Apit ko mga agdaton kanya, kat agdadamo lang ang makakita kanya. Ang mga no agayat mat, itidamo lang apan nakakita na kan ka, ma'am. Di mo ikan iti sabali ang kaipapanan ti panagsarita mo. Nagisarita ak lang kan kanya. Gaputa magustuhan na nagiti luto tayo dito eh. Kasta ka di. Wan, toro. Madingamin tirik na. Idi perperengan na ka. Anya? Di pa yan agkiram iti panang mat-mat-mat na kan ka. Agim-imon ka ka dito. Ha? Ay ini. Saan, ma'am? Apay ko mga agi mo na kay. No way. Agim-imon ka. Amok day ka. Anya? Oh my God! Nagungar man ang tirik na. My goodness! Nagyaman nakta si tarungkaran naktitipagbaludan, pile! Masya na kamin kan kaheme. Nadagsan ti kasom. Iso amalungsot kan diti pagbaludan. Bile, amok nga danang dadali kanyak. Wano nang timbre kadagiti pulis. Nga dawit ko a droga iti dayday agundaway. Di ka madanagan, Jaime. Ta iti kabitan na panawan. Ilibas ka dito'y pagbalutan. Anya! May libas nga tan ni Billy ni Jaime iti pagbaludan. Kagayem, iuliway na dinggan tituloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, kinamagdag iti pulis ni Jaime, ket dagos mat anaamuan da ita ni Billy, babaan iti kontak da pulis. Mas daw ni Don Braulio no apay abasta na tiliulatan ni Jaime, iso a pinaayaban na ni Leo iti mansyon, ket iti saan ang nagbayag, pinatay na daytoy. Iti sa bali a bangir, sinarungkaran ni Miguel nila kay Cabo iti kalapaw na. Imbaga tilakay ti sakit tinakam na iti anak na aninena. Ngem iti likodan ti amin. Kailiwan nila kay Cabo ti anak na. Iti pagbaludan, sinarungkaran ni Billy ni Jaime.
Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nagyaman na ta si darong karanak diti pagbaludan bilay. Masya na kamin ka, Jaime. Nadagsin ti kaso. Iso ang malungsot kan di ti pagbaludan. Ay, bilay. Amok, nga danang dadal kanya kung noon nang itimbre kadag iti pulis. Nga dawit ko asya iti daydi agun daway. Di ka madanagan, Jaime. Iti kabitan na panawan. Ilibas ka dito'y pagbaludan. Anya, Basta relax ka lang dito'y. Siyak ti makamukan ka. nagyamanak no kasta bilay. Nagyamanak. Anyat pampanunutam, Toro. Itay pa'y anak kaul ulimag ka. O ma'am, pampanunutak no, kumusta matan di sigud a lugar mi kadana na Amalia. Kailiw ko matan ti mapan ijay. Ha? Manipod idi simmang bay tiriribok iti biyag mi. Awanan husto a paglugaran mi. Oray si ka, Ma'am Althea. Nairamraman ka pa yun. Di ka madanagan, Toro. At dantulat na pagsayatan ti biyag tayo. Wan, ma'am. Gusto ka, iti day tangay bagang. At dantulat na pagsayatan ti biyag, akadwa ka. Anya? Datayo ko naman Ay, un, datayo ko na kuma. Nabayag ajak nang ngagdagiti angaw mo Ma'am, Idi si bibiyag pa ni Miguel. Kasta una iti panangrabrabak mo kanya. Ibagampay itin, akursunada na. saan arabrabak na di, ma'am? Talagang ibagbagak tipudnukan ka. Anya? Napatag ka talaga kanyak, Ma'am Althea. Kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang nasa puso ko. Dayta ti kailiw ko kanya. Maparagsaknak iti dayta nga aramidam. Diyos ka. Talaga di nakpatpatyan ni Ma'am Althea iti bagbagak. Ipagarup na nga ang angaw lang ti amin. Oh, kitkithanak matlatan. Kuha, ma'am. Kitkitaan ka. Gaputan nagpintas ka. Sa anak ama amang kitkita iti imang hel arupam. Anya? Daragsak mo da Althea kentorong agsarsarita di taruar, Rosalia. Wan nga raw, Marcelina. Nakitak mo't ida. Kasta ti kayat ko makita ka ni Althea. Ad-adda apo bintas, no kasta nga agkat katawa, wano nakaisam. Sigod anaragsak a tao ni Ma'am Althea, Marcelina. Nalaing asumarita, no dakda kami ijay mansyon. Kasta ka day. Kay kayat dagiti babaunan ijay mansyon ni Ma'am Althea. Gapu iti ugali na akasta. Nalaka nga asitgan. Ken nalaka makasarita no may panggap iti kwarta. Akasapulan dagiti babaunan. Saan ama ilibak dayta? Kita haab ti aramiden na kadagiti kakadwa tayo iji pakanan. Sanda nga agparikot iti kwarta ken makmakan. Wan nga raw. Ipadawat nan kadagiti serbidora ti makan asaan ama ibos. Kabaulan pa ni Althea ti mangala iti restaurant na no kayat na, Rosalia. Ngamen, ididamo ken ita, saan ang nagbaliw ti kinaado dagiti customer nga umaymangan. Ado dagiti mapaglaklakwan tayaw. Nalaing ngamin nga aglutaw ni Ma'am Althea. Kang runaan ti amin, amunan ter aramiden na may panggap iti negosyaw. Wana, basit lang apakanan ti iman manihar na ita. Idinto ta naglawa jay sigud a restaurant na. Pasig pa'y adagiti babak ng timapan mangmangan ichay. Husto ka, Marcelina. Amo nga iti saan nga agbayag.
Makaipatakder tumot laeng manaw ni Ma'am Altea iti restaurant na. Mamahatiak iti dayta, Marcelina. Boss, sinarong karak ni Jaime iti pagbaludan. Kat? Pulos ngawan imbaga ni Jaime kadagiti pulis. Ada tayo tinaggapuan dagiti droga. Nasayat nga ron no kasta. Biyag ni Jaime ti mapukaw. No ibutaktak na ti aramid tayo. Limad nga din nagsaritaan mi ka ni Jaime. May panggap iti droga may pastrak iti unag ti pagbaludan. Anya? Ada ibaon ko at tao tayo mangipastrak iti droga iti unag ti pagbaludan, boss. Planuan na imbag ti amin. Tasana kaskari na ti mangipastrak iti droga ijay. Dubiyag ti bayan mo, Billy. No makapastrak ka iti droga iti pagbaludan. Kinapudo na. Saan nga mo ni Jaime? Atin ay patugaw a Barbaro ang jail warden. Ket amam mo tayo. Ha? Boss, dumngag ka. Tay bagak amin dagiti plano tayo. Agyaman nakta, sinarong karanak banan, my friend. Kailiw ka na makita. Sumardeng ka man, Jaime. Jak kayat ti maangaw ita. Napatag ti bagakan ka. Isuad ng gaman na imbaga. Sige. Yarasas mo langin kanyak. Nuan niya day tangay bagam. Yasadig mo tila payag mo. Tay bagakan ka ti amin na plano. Mabit lang. Apay, Jay mayor ti Silda Dos, amang urkursunada kanyak. Kita anak manan, bile. Kaya't kunday tapatayan. Yung sa anak lang makalay, tinapinta sa chimpukay. sa dino tayo ti bagbagam a mayor ti Silda Dos. Day, Jay banay. Jay na ba nagalalaki? Nakatugaw iti makannawan apasat, dagiti tugtugaw. Day, Jay na. Sa dino ka... ha? Oh. Apay, akas lang nakakita kay ti alalyabil eh. Diyos kay ka, Jaime. Sana kabusor ti ibagbagam a mayor ti Silda Dos. Kanya. Kasmutlaan kang ka. Buyot ni Don Braulio ni Drago. Kanya tiket mo sa wine pile. Umot lang ni Don Braulio dayta. Dayta ti may sa kadagiti hitman ni Don Braulio. Ay, Diyos kay. Isumat lagaya, makanawing agsarita dakin ni Piuan Castro. Nga impormante ni Don Braulio diti pagbaludan. Basta agpasimple ka lang, no di mo kaya ti may tulad ka ni Drago, abinaybayanan ni Don Braulio dito pagbaludan. Ay, Diyos kay. Ala, dinggam ka kiti baga kami. Dumugod ka. Nakadwa. Nagsagana kayo. Tada pagimbaga na dumteng dito Silda Uno. Ano dito? Sumangpetan dagiti syabo. Iti kabita na panawan. Ayos. Jay bagbagak kada kayo. Patayin nyo ang mayor ti Silda Dos. Paibayan yon. Tasan ka makabusor da dya tao. Kastaya. Nagbiddo ta kiti panangipapan kadagiti pananggit kita na kanya. Kasta kayo, Jaime. Kastaya na na. Wen. Keta paman, makala iti tiyempo, jay mangipastrak iti droga diti pagbaludan. Makaraman, kan makailako tayo kadag iti droga. Ito'y mismo provincial jail. Anya? Nakita ni Drago iti pagbaludan, Billy? Wen, boss. Ti pagarap ni Jaime. Kabusor ni Drago. Nakanayon ka no, kit kita ni Drago ni Jaime. Akas lamang urkursunada. Billy, awan pa ni Jaime iti grupo. Isual dinam amo ni Drago. Sayang dayjay a hitman ko. Nagpatiliw ngamin kadag iti pulis. Imbawon ko iti apatayin na di kabalubal ko iti illegal a negosyo. Ang saan mat anaganad. Dimteng dagiti pulis, kat saan na nakalipas pa Boss, Anya tararamidan ni Drago,
kabayatan ti panagsarsarita yo ken ni Jaime. Nakatugaw lang iti sanunay nga dayo kada kami kani Jaime, boss. Ang panagkunak. Palpaliwon na kami ngagsarsarita kani Jaime. Ala, saan pala day ti pagsaritaan ta ita, Billy? Boss, Umay ita dito mansion ni Warden. Ket adda na pataga pagsaritaan mi. boss. Husto ka, Billy. Ama mong launay ni Warden. Kanamok. Di nagpahayan dahi jay iti kayat ko ang mapasama. Boss, Isungag sagana kayo. Nalawat ti provincial jail apag dakiwasan dagiti agbalin a puser tayo. Iti unag mismo ipagpaludan. Una yan ti mapaasa dito'y pagiwarna. Nagdadakas ti mailanlanan nga artikulo dito'y. No iti umunamot apanid. Mabasa ti riding in tandem criminals. May sa negosyante tinapaltugan iti mismo asango ti balay na. Kang runaan ang mabasa nay. Nagkapoy ti balay da Marsilaw, ti taul dagiti asaw. Adayo ti balay ni Marsilaw, ngamangag ti panagtaul dagiti aso na. Sakbaya madanon mo ti kalabaw kao. Tumalan ka pa'y. Iti arubayan ti balay ni Marcelaw. Ay, nalapit ni Miguel ti agturong ditoy. Iso ngamin ti padpadaanak magawid. Ay, nalapit. Isong ti sumangpag. Anya ay daytoy nabalkot iti papel. Kay niyawat itay ni P.O.1 Castro kanyak. Inasayat. Ikatak, ti naibalkot a papel. Just ke. Taras, ti t-shirt, ti niyawat na. Anya ti kayo tasawon na ito eh. Agbalinak ka di at trust eh. Tapno ibaon lang dagiti jail guards nga gibasura. Kaya nagitulod iti makmakan kadagiti padabalod. Tiyak kaya tikas to eh. Isublik tintad na trust eh t-shirt. Isinsinyas ni P.O.1 Castro. Nga isuot ko kano ti t-shirt. Katrumwara kano ama paniti sa bali a selda. Nga si dagiti main gate ti pagbaludan. Delikado da ito ya. Amang ano paltugan tak dagiti jail guards. Nga da iti watchtower no asidag ako niti main gate ti pagbaludan. Ibagadan to lang na panggap ko gayam ti aglibas. Iso pinaltugan dak. Ajay. Isinsinyas naman na nakarte nga kano ti rumwar. Diyos kay. Pagtalkak nga taday tatao. Sabay la ko ma. Tamaramid ni Jaime ti trabaho na, boss. Wan, Billy. Sayang dagiti shabu. No saan na may pastrak iti unag ti pagbaludan. Kampay di. Kasangin ni Warden. Ket iso na mismo ti mangipastrak iti opisina na iti cake. Anaglaon iti syabo. Dakkel timbayad ko ken ni Warden. Tapno makastrag dagiti droga iti unag ti pagbaludan. Iswarom bang lang aramidan na ti amin. Boss, urayak lang ti awag kanyak ni P.O.1 Castro. Kung nakastrag ti droga iti pagbaludan. Ala, aramidan ti kasayaatan, Billy. Kaya't ko ti mapan iti selenta ginanak. Saan pa nagsubli ti sigod a pigsak? Kalpasan ti panagkurigor ko.
Rosalia, nagado ti mangmangan. Awanin ti bakan ti alamisaan. Wun nga raw. Dagiti daduma, ag-take out da pa yan. Gaputa awanin ti lugar da dito ipakanan. Nana Marcelino, anya ngay taramidin tayo. Kurangan ti stress ti pakanan, gapu iti kinaado ti customer. Ay, awan ti maaramidan, Turaw. Aguray dagiti daduma tapno maikanda iti lugar amangan. Nagdinamag ngaminan ti kinairas, kan kinanam ti putay tayo. Isuway ta, nagadun ti umaymangan. Gusto ka, Turaw. Makumikaw dagiti servidura tayo. Gaputan nagado ti customer. Bilibak at talaga kini Ma'am Althea. Saan ang mabambanog maglutluto? Hinak pa yan kaskasunod day bagbagak. Ay naturaw, di mo singaan ni Althea kabayatan ti panagluto na. Tikit di aramida, wano maitulong mo kankwa na iti kusina. Yawat mau dagiti kasapulan na. Isumig tar aramida kita nana. Ngam sakbay apidot at dagiti kasapulan na. Unaan na kun ang mga alak dagiti masapul na. Napartak titigtig na ni Ma'am Althea no may panggap iti panaglutuan, Turo. Gapay nga order tin na man dito, yapo! Umayin, sir! Coming! Dodi sa bumi! Ay, saanin ang magabunan dagiti servidor at imangipaay ka dagiti order ang dagiti mangmangan. Ay, sige, Marcelina. Tainak tumulaw nga agserve ka dagiti customer. Sigurado nga mo ni Jaime ti aramiden na, P1 Castro. Nasayat. Saan lang nga iti cake tayo ang dagiti droga? Ni Warden ti makaam mo. Wen, ibagakan ka ni Warden, no anya ti aramidin nyo dita. Sige, sige. Bye! Sapay la ko ma. Tabaligi ti amin nga aramidin dagiti kakadwa iti unag ti pagbaludan. Boss. Hanyat madamag. Nakasaritam ka din ni P1 Castro. Wen, boss. Nilangan Jaime ti antiparikot. Anya? Talaga amunal na dya tao. Saan na amaawatan dagiti isinsinyas ni P1 Castro. Nga aramidin na. Nagginad ka nung agtigtignay. Saan ka di nagsaritaan yung dahi ti abanag ka ni Jaime? Wen, boss. Jakman amoy ti dya tao. Munal ngamin na talaga. Awan pa'y sir-sirbi na tao tayo. Ito pagsalangan ti biyag na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, di liway na denggan, di tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti direksyon ken musika. Jonar Jun Repotaso. May sapay sagot ka na kayo. MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!